que moi, on respire la quête. On s'en fait de la quête. Bap, você é animal, é zoa e carne. Você é uma tenta, um pica. Alti, leti. Ano chila ba bie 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 le. Bie bie da gidi fast kala. Upre. Poli ke nan le nu ko inte fast da. Kone. Yeah.